Cabo Verde, Cabo Verde, Cabo-verdianos. Nu sta corre um grande risco di perde tudo. Sima nhu sta ta odja, kuza ki pasa ku nos na mês di junho ku julho, ki nos irmão pô na mapa, na boka di tudo mundo, ok? Tudo sta em risco simplesmente pa um certos grupo ki kre kria divisão, conflito pa ses bem-estar. Nu ta ben ser um país más, N ka kre nem uza kel palavra li, mas nu pode ser um país más burro ki tem, xa fla klaru, ok? Nes momentu nu sta um país más bensuadu pamodi nos nomi dja sta na boka di tudu mundu. 2.7 bilhons di algen odja-nu ta djuga na, na, na plataforma más grandi ki izisti, mas sta tudu en risku di korre por perde tudu pamodi sta uns grupu motivadu sinplismenti pa faze divizon entri nos. Kal é país ki ta kre ba vizita un país ki sta na konflitu? Ok? So, tudu kudadu é poku. Es é ka momentu di, oh, mi partidu A, partidu B, nós gosi nos é kabuverdianu, nu proveita es momentu di máximo ki nu pode pa nu traze nos país pa frenti. So, mas sima fla nhos, sta un grupinhus ki sta faze tudu kuza, es ka sta interesadu na na odja un país ku ben ben i sentralizadu, es kre odja un divizon, es kre odja un géra, es kre odja kel-li. So, nu pode ser un país más abensuadu nes poucos anos ki sta ben pa frenti, ou pode ser un país más burro ki perde oportunidadi di captura o momento ki Deus danu. So, tudo cuidado é pouco. Tem hora e hora de brincadeira, mas aquele é hora de brincadeira, aquele é hora de seriedade. So, se me franhos. Tudo está nos mão. Triste é para mostrar alguns que crê derrota de qualquer forma, só para seus bem-estar.